Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! E aha ana koutou i te rangi nei, Ngāti Tākaro? Kei te wehewehe hangarua mātou kōkā, kei au te kirihou. Kei au te parakai. Kei au ngā kēna. Kei au te pepa. Kei au te karaehe. Ka rawe tā koutou mahi Ngāti Tākaro. Ū, kua hikohiko taku puku. Ko Pāpā Rākau tēnei. Oh, kia ora Pāpā Rākau. Kia ora, ā, kei konā katoa koutou? Āe! Me au tahi. Ngā mihi Ngāti Tākaro, kia koe hoki Waeawao, he tino taonga koe. Ngā mihi e pā! E whakarite ana a Pēpē Moa i tētahi tino rā. Mā koutou a Pēpē Moa e āwhina? Ai marika Papa Rakau! Engari me haere ki a Kōkā i te tuatahi. Ka pai! Hoake tātou ki a Kōkā. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora kōkā! Kei te haere mātou ki te āwhina i a Pēpē Moa ki te whakanui i tētahi tino rā. I mōhio rānei koutou koinei te rā whakanui i ngā māmā? Ākene he koha tā Pēpē Moa mā Māmā Moa. Hā! Hirahira ake nei kōkā! Me whakaaro tētahi koha. Koha pēhea nei? Ka pai pea ki a Māmā Moa tētahi pōtae. He whakaaro pai tēnā, kōkā. Taihoa, kei te karangahia koutou e Pāpā Rākau. Ka pai, kōkā. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Ā, Ngāti Tākaro, Kua tae mai koutou. Kia ora Pāpā Rākau! Kei te pīrangi hanga koha a Pēpē Moa ma tōna māmā mō te rā whakanui i ngā māmā. I kī a Pēpē Moa he pai ki tana māmā te pua rātā. Ka pai anō koutou ki te tūtaki ki a ia ki te kimi pua rātā? Ah, he paku raru Pāpā Rākau. Mā hea atu mātou ki te ngahere? Mā pū koutou e heri atu. Kāore roa ka tae mai. Yay! He aha te kōrero a Kōkā ki a koutou? I kī mai ia, ka pai pea ki a Māmā Moa tētahi pōtae. Kātahi nā te whakaaro ū. Kei te mōhio koutou ki ngā wāhanga o te pōtae? Kāo. Kia tirohia e tātou. Tuatahi, he timuaki tō te pōtae. He kōpare anō tōna. He pare hoki tō ētahi pōtae kei te wāhi e hono ai te timuaki me te kōpare. Ka pai hei whakarākei ki te raukura, ki te pua rānei. Pōuri ake! Pōuri ake! Mō taku hē, hoa mā, i ahua kaha rawa te hau. Ka pai Pāpā Rākau. Kai wareware ā koutou pīkau hangarua? Āe! Ā, māu e kohi te pepa. Āe! E, māu e kohi te karaehe. Āe! I, māu ngā kēna. Āe! O, māu e kohi ngā para kai, mā ū te kirihou. Ka pai, Pāpā Rākau! Kia karakia tātou. E te wā nei e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e hui e, tāiki e! Kia mataara ki te pua rātāpū. Ka pai! Kia mau Ngāti Tākaro. Ko haere tātou. E noho rā Pāpā Rākau! Arā te ngahere! Yay! Ira! Kei te kite au i ētahi rākau rātā. He aha atu ngā mea e kite ana koe? E kapi katoa ana i te pua whero! Unuhia ngā pīkau kia pai ai te kohi rāpihi. Kei a au he karaehe. Kua kitea e au he oko kirihou. Kāore tēnā pīkau i tika. Yay! Kātahi nā ka tika! He pua rātā ēnei. He whero pēnei i a au. Taihoa, kua pātuhi mai a Kōkā. Kua tukua mai te kupu o te rā, kei roto i te kete. Kei hea te kete? Ā, oh, kei runga i te toka rā. P, O, T, A, E. Pō, tae. Pōtae. Ko pōtae te kupu o te rā. Me pēhea te hanga pōtae ki te pua rātā? Oh, he whakaaro tōku! Me hangarua ngā para kua kitea e tātou. Ko te kirihou hei kōpare! Ko te pepa nei he timuaki. Ko te pua rātā hei whakarākei. Yay! Ooh, ka rawe tēnei hei koha ma Māmā Moa! Me kanikani tātou! A, pekepeke. E, wirihia ō ringa. I, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā, me kanikani. O, whiua ō hopu. Ka rawe hoki te pōtae kua hangaia e koutou Ngāti Tākaro. Ātaahua ana Māmā Moa! Ngā mihi mō tā koutou āwhina i a Pēpē Moa. E kore tēnei rā whakanui i ngā māmā e warewaretia. E pai ana Māmā Moa. Kua hoki māua Ngāti Tākaro i pai te kite anō i a koutou. I pai anō te kite i a kōrua ko Pēpē Moa. Me titiro tātou ki te mahi a ō tātou hoa i te rangi nei. Pōtae. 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 Kia ora Ngāti Tākaro. I pai tō koutou rā? He rā tino ātaahua tēnei. Kia titiro anō tātou ki ā koutou mahi i te rangi nei. Koinei te rā whakanui i ngā māmā. I inoihia koutou e Pēpē Moa kia āwhina i a ia ki te kimi koha mā Māmā Moa. Ka mahia e koutou he pōtae ki ngā para hangarua. Ka whakarākeitia ki te pua rātā. I ako kupu hou hoki koutou. P, O, T, A, E. Pō, tae. Pōtae! Kātahi te rangi mīharo. Kua tutuki pai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro.